jah . et nagu konkreetselt nagu suvi sa ei tegema ei lähe , et nagu . teise portaali , et kõik , kõik on mingi pool avatud . mis portaal siis , mis portaal , Nord või ? no võtame korraks Nordi . oi . oleme siin või ? ma läksin sisse juba . Läksime sisse , siis . Nord . Läksite sisse . jah . kaua see puhk meil peal on ? 15 või 20 . Lähme tagasi sisse või mine , seisa . ei kuule , sa kaod ära , mis me teeme , ma ei saa aru sinust , lähme sisse tagasi . mine tagasi selle rohelise ala peale , mine sisse tagasi , tulge tagasi . jep . oleme tagasi . nii , lähme . või tähendab , oota nii kaua , kui me vaatame selle sild , sild maha läheb , see vasakpoolne , see sild . nii , sild on maas . nii . nüüd , kuidas ta on , kõigil sild maas ? ei ole , mul on 29 sekundit , ütleb , et you cannot gain a spawn buff again right now . oota ära , oota . kilp , vaata , kilmivärk . et läheb maha . 7, 6, 5, 4, 3, 2 Lähme nüüd siis , lähme vaatame vesti . vesti , selge , vesti . Enter . nii , see on tühjus on siin praegu . siin ei ole . nii , lähme siis . paremale . paremale poole , mingi tüüpi oli . oleme koos . või lähme vasakule kuhu . Lähme juba paremale , siis lähme paremale . teeme nii , et kui me võtame vastu otsuse , siis me jääme selleks kindlaks , isegi kui sa tunned . Lähme siia , oleme koos . Lähme ukse juurde . oleme koos . isegi kui see otsus osutub väga valeks , siis me jääme ikkagi kindlaks sellele . ärme lähe , tule enne paremale . Lähme järgmisse mäppi , palun . Lähme liigume edasi . võtame hobused või ? ei . me lähme jala , me otsustasime ära , me lähme jala . ma ei tea , sellepärast me teiega ei tulegi , et mina jala ei käi ja vett ei joo , ma ei tea . ärge võta hobustega . nii , aga mis see verdict on , et oranži me ei peksa , on ju , peksame punaseid või ? ei , kõik . siin on kõik punased . keda me näeme , sellel on parem öelda . just . nii , astu sisse . ei , oranži on ka , aga  aga kõigile paneme kasumusse . Lähme vasakule siit , lähme North West Exit'i poole . nii , tuleb vastu . valmistuge , tulge siia . olge koos , kõik siia . ärge jää maha , ärge tulge . teises külas . koos . teeme nii , et . ma juhin ja te tulge koos . tulge mu järgi . ja kui tuleb inimene , siis ma ütlen nime , keda ründame , et me oleksime kõik ühel arvamusel . Kui viilega pihta saab muidugi . no seda ei tea ju . Saim ütleb nime ja kõik on jälle ka hea arvamusel . siit alla . ei pea siis , et nagu tanki ei peksa , esimees . loodame , et siis ei ole tanki . Saim võtab suvalt esimese venelale . kui küsib , siis muidugi hakkame lahmima kohe  ei ole muud võimalust . Aru jääb ette või ? las ta olla . las ta jääb . Pole hullu . ootame järgi kõik , nii . tuleme siit . teeme siin korra peatuse . ma vaatan mäppi korraks , et ma teaksin , kus me poole läheme . me oleme Merlin Resti poole lähme , on ju nii . tulge jah minu juurde , vaadata mind maha ja lüüa sinna pead . aga me läheme Norti poole , me peame võtma suu Haihtri portaalisse , me peame minema sinna  poisid , me peame North East'i minema hoopis . hakkasin kartlema siin olen jah . no ei . North East'is . Lähme siis vaata , kus see risttee on . Lähme sinna risttee juurde , seal ikka midagi . või noh , aeg on , lahutada selle laiali peale . meil pole asju , kuidas me võime lahutada jah . ei , ma mõtlesin , et see oli nii suur . kuule , ärme selle hideout'i peale päris jookse  ära räägi , ma test serveris proovisin hideout'i üksi tier 8 haamriga , ma võtsin kuskil 6 minutiga võtab üksi maha . tier 1 hideout'i . täitsa pael , noh . Nad on nii nõrgad , et on tehtud ikka . kuule , kas selle hideout'i peale lähme või kuhu me lähme ? ei , me lähme North East . Läheb hideout'i peale , vaatame äppi . me lähme North East Exit'isse
me võime sealt haidu minna, kui tahame. Kuule, kui me tahame jällegi pasunasse anda, siis me peaks ikkagi mõelda teed jooksma. Meil on kaks eesmärki. Kui tuleb keegi vastu, siis on pasunasse, aga eesmärk on minna Merlins resti. Oli nii või? Jah. Just siis nii enne. Kui keegi tuleb pärast, siis tagasi ka saada. Ja pärast on vaja tagasi ka saada. Ah, mis teetas? Peksame karu täie ette. Kuulda on nüüd läheduseks, kui ei ikka ole kaksiselt ei ole läheg. Ja ma ütlesin seda ausalt, et musta saalast tuleb see keegi mingi sekundi. Von Hammer, Von Hammer, Von Hammer. Piidi. Ma piidi. Ma jooksin. Panin juba. Mul on nii aeg. Ma panin talle slowid, jah? Ma olen ise kaksiga, ma tunnen. Grupime kokku ja lähme lähme North East Exitusse uuesti. See kord ei ole. Mul on vale. Stop, kõik stop. Oda Mihklit. Mihkel, vaata, see ei jõud üldse järgi. See on nii, jõudest pea või kord vähemalt. Mul ei olnud õige spelli avanud. No, mis see vähe siis enne? Mul oli see run peal, aga midagi juhtunud. Mul see jooksa ei jooksa vähest. No vähemalt on komöödiaks. Oksi või oleks vähem kõige ette saanud, see oli mingi level 3. Ma olen level 3 oksi. Mis siin taga ajas mingi? Taas pääst, kõik mind tagale. Ma lootis lõpule. Lähme otsele. Naljakas on teid kuulata ja mingi. Komöödia show nagu mingisugune. Lähme siit alla. Vaatame, äkki keegi kalastab siin. Sa heisu pead ennast rohkem nagu liidriks tegema, vaata. Siin kuule sõna need poisid. Ei, nagu surma saavad. Sa tead, kui sa teha või lähed ukse ära peaga. Tead, kuidas kuulema hakkad? Lähed ukse ära peaga näkku või näele lihtsalt. Olu keegi, võta, ärge võta. Ta ju näeb, et ei võiks üle selle. Ma teema nüüd. Mis siis? Ma olen selle praegu koos. Äkki neid Ei, kui sa lood, sa näed, kui kaks keegi asju üles. Keegi on siin midagi tapnud, nii et valmis olla. Oleme valmis. Oleme. Ootame järgi, ootame järgi. Keegi lood, see on kiirem, mis kaksid. Oleme koos, palun oleme koos, kuhu sa lähed, friend. Oleme koos. Ma mängisin nurga. Ei, no me ei saa ju mängida niimoodi, tahti jälle surma saada. Miks on sõjaväes kord ja täpselt niimoodi, et nagu ei sööldakse, ei küsitleta kas või kuidas järgitakse? 100%. Vastasel juhul ei ole taktikat ja asi ei toimi. Kõik. Sõjaväes. Selle järve juures meid suurnud tüüpa. Tulge mulle appi, võtse unt maha, tõrge läheb närvi. Nii on Ma tahan oma looksiga, et teeg mingi segab. Ei, ära kiilida, ei hooga. Kui me jõuame, Merlins Restini on veel mitu mäppi, 5 mäppi, meil on võimalik siin kiilida. 5 mäppi veel, jumma, tee juba elu sees. Ei, keegi voos skill by Mel, kuule selja taga tuleb keegi. Selja taga tüüp. Stop, tagasi siis. Obusega tüüp, teine ka. Palun ütled, sa filmid. Padox, filmin. Yes. Mis sa filmin? Ei, ei. Ootame taas. Meil tuleb end selja tagant peale, siis sa kätted. Lähme. Ei, ta oli... Oda maa. Jah, see oda on päris hea oda. Ei, see jätab seisma. Mis
jätab slow 50%. Siis tantsid, noh. Ongi, aga lähme panna. Mul tundub, et ma pean ka panema omale selle stunni peale. Sul on see nuva, mis see viitsis see nuva. Lähme siis. See nuva ei stunni, noh. Mis ta teeb sul siis? No see, mis kolm leidi on, see ei stunni. Kuulge. Ei, see teine nuva. See on selle taha hüppas. Seda mul ei ole, sest mul on tee viis tägerid, noh. Ja meil tuli alliansi. Ja mingisuguse tantsu siis. Täki. Tantsu. Ma ei saa sul on seletab ainult kõva häälega siin kogu. Nii, siit lähme, ootake stopp, pidage kinni. Siit lähme west, northwesti. Lähme siit läbi metsa. Nüüd koos. Me saime Greek Guildilt alliansi kutsu, ma tahtsin öelda. Pärast vaatan täpsemalt. No. Lähme vaata sisse või jää. Lähme Merlin's Vesti, lähme Merlin's Vesti. Vaat siin on, millest mina on aru saanud siin mängus, on see, et kui võtad vastu otsuse, siis otsust ei tohi, kardinaalselt ei tohi muuta. Kõik surmad, absoluutselt kõik surmad vähem minul mängus. On see, et kui lähme teeme seda, vaatame seda. Ei, meil on plaan, minna Merlin's Resti. Kui keegi ette tuleb, lööme maha. No aga, aga mis sai nagu silmad kinni jää võtta. Mis silmad kinni? Meil on plaan, minna Merlin's Resti. Vaata, sa saad aru, tema on kaitseväe... Plaan muutub, kui... Ei, plaan ei muutub, kui plaan on kinni. Saib on kaitseväe õppi, ta on nagu kaitseväe läbikeid ja teab, et... Tuleb võtta, ülemad võtavad vastu otsuse ja kahuri liha jookseb ennast vastu seina surnuks. Ja nii... Lihtne. Lihtne just, täpselt. Vastu võetab otsus, minna venelastele peal. Vahet ei ole, et see ei ole hea mõte mingi hetkel enam. Tuleb ära minna. Õige. Lihtne. Lihtne. Saage aru, et see on. Enamuse kuldi võitlus ongi niimoodi, kuldi eesus kuldi. Et joostas lihtsalt võimalt teha kohve, et kõik saavad surma või mõõgi ei saa. Mäng peab huvitav olema, muidu on igav. Ei, võitlust on vähem. Muidugi vähem, me ei otsimegi võitlust. Sul on tuve meeldiv resti. Surma on sul käest ära läinud, see heib. Siin selle vaidab vastu, ta ei ole meie kiiduski. Ta on venelane resk, tegelikult. Just. Nii, siit lähme siis, no lähme mõõda teed, siis vaatame, keegi tuleb vastu. Me lähme mõju North East Exitisse. North East Exit. Tuleb vastu, Karol ette tuleb. Võta ma... Kogi, sõjas. Nii, võtke. Noh. Võtke. Oleks pildan nekedine kaas või näe. Poisid, me saime tiega. Me saime level 2. Me saime level 8 odama. Sai, kõik raamat ära võtis. Kolm raamat. Ei, kõik on minu võtis, mis saa pärast jagada. Pärast jagame. Need asjad paneme Merlis Restis müüki ja jagame raha võrdselt ära ja kõik on õnnelik. Mis te saite? Tier 8. Mulle midagi. Kas sa korraks kasvi rõus? Tuli esimene kiir ära. Neil on ehtu plaan, et nemad tulevad Nemad tulevad Merlinisse, seal ootan, mina võtan asjad vastu. Just nii teeme. Kaugel Merlin on. Kaugel. On, Merlin on kaugel. Ma ei tunne teie hirmu isegi. Väga kaugel olete. See oli väga hästi läks võitus, mul meeldis. Ma saan ilusti kaks korda stannida teda. Oli väga hea võitus, sa viie keesi ühe vastu. Vaheksa keeles sai mingi tappa. Neljak. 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 Neljak
Eike, mis nüüd te taksed, et need jõudu? Tagasi, mehed. Tagasi, me tagasi, ta ei ole üksi. See oli hostile, no. Selle jõupaks küll. Ma ei tea, Kõledi. Noh, see üle viis kogu, et kõik päris kiiret jooksus käärid. Tõra õll, mis tõttes tema hästi hakkab. Kunagi saad kahe venna vastu. See on juba hea. See on juba hea. Põhimõtteliselt sa räägid tõtt. Sa räägid tõtt. Põhimõtteliselt on. Lähme siit exitisse. Ma olen üks iga kaks enda maha võtta. See oli liiga, see oli see. Ma tuli haidu kiiret. Nii, siit lähme, siis lähme läbi selle põiki siit, lähme West, North West exitisse. Näe, siin võib olla üks inimene. North West exitisse. Siin keegi kogub metalli. Teisel minnal ei vedan, sest meil just tulid spellid peale. Meil vedas hullult. Kängim kiin. Mul on siin artifaagelis kordis. Ma kuulsin mingi... Oleme koos, kus nüüd? Lähme siit alla. Jõuaks seal Mernis restis kasva ära käes, saaks asjad müüki, saaks kõradi natuke raha tagasi ja näeks tulu ka ära. Mernil, vest, ma ei tea rääki, mis selle musta ala on, vaata kolm linna, põhilinnad. Et need on nii tühjad. See on mitte ühtigi vendab, aga... No miks see nii on? Oota, lähme nüüd Merlins resti, ärge muud ka suunda. Lähme edasi, surm tuleb. Kogu aeg tahad kõradi mingid uusi asju välja mõelda. Ei, midagi tuleb nagu... Jaa, aga teeme kõigepealt... Kule reame, saa aru kindel, väga käske. Kolm tükki. Neli. Kas te saite surma või? Ikka jah. Ai, mina olen järgmisel mäpil. Kristjan, sa vedasid alt meid. Ei võiks jookski, mida sa võitad? Sa ei tea, kuidas on. Kindrelid ja tahate ellu. Kaugel liha sõleb. Kindrelid on ootus kauguses ja lähevad hea mehed. Oli see, kui mulle ei pea, Paul ei pea, ma ei tea, kus kohta välja tuli just. Ma tean, ma ei hakka kõva ajalega ütlema. Tõisad ära. Mingi vend on minu kõrval, ai kämpa, lot. Tahab mind maha võtta. Vaata, mida kohe on skilli skoor, no ma olemas saad seal. Ma ei ole ära. Aga kehtame skilli säilis. Oho, tahetakse mind maha võtta, venad jõudis mulle järgi. Noh. Timeless kõik. Mäsel. 6.2 armor oli nende tüüpide seerad. Venud kängivad praegu mind, tahad mind maha võtta siin. Mina sain oma killikirja. Sina sain. Sina sain. Kuule, ma olen siin seda areenat pigem tegema. See total kill player vähemalt sinna tuli kõigil üks.
Vennad jooksevad mulle järgi raisad. Palju teil on neid? Poolagi. Ja sa ikkagi 31, aga Andres selle Mikkel ei võib-olla. Võib-olla, kus võtavad mind maha või? Mitte kolm juba. No, ai, võtavad maha. Ja nüüd võtsid maha. Ongi see PVP. Nii, said mind ka lõpuks maha. Tulid ikka järgi mulle raisad. Oh, kiirad, kes küll. Mina olen.